¿Y qué es lo que trae ahí, Arnoldo? Una jibada. Jibada, pues. Miren, sáquela para que la vean. Yo así le digo que Miren qué chulada de jibada. jibada de pavo. Ah, miren, gente, qué chulada. Levántela más. Yo no puedo. Qué chulada. Ah, miren, ve, gente. Qué bendición, ve. Ah, qué chulada de curvina. Curvina jibada. Miren, ve. Qué chulada, ve. Ahí pongan, ahí pongan. ¿Quién es más grande, la jibada o el que la tiene? Ajá, Qué chulada, miren. Hasta ahí está la macarelita, miren. ¿Cómo la conocen ustedes ahí en su país? Nosotros aquí le decimos jibada, gente. Chulada, chulada.